Camera khaida, camera kisa. Bo chwng tabuk Jisu no twiwi hospital thang tongo. Jisu no oro phai ongkho pai phuru bui rikha, bo asta latha rok twi laiwi theklai bukha. Tabuk chwng Khumulwng hospital o thangwi tongo. Oro se refer khaijak wng kha borok no. Poila seknai ta, bono bulai kha, bo ekbare tei bong dolo kwbangma bukha, ang khe ba ang borok bai bulaina tongo ya, ani mobile je sekmani ani mobile nahana hinwi ang nongo phuru hwnkhe borok ano poila bukung bui rikha, khe ang tei bong phaising naisik manliya. X-ray khai di hinwi Jirania thaka, tei Jirania X-ray khai phaikha. Tarpore kuno abo chwng thangya khe teisa phirok. Joto kwchang kwchang khlaiwi borok kobor phano chwng kobor wngya, borok gunda phano chwng gunda ya. Aboni bagwi ha tei dophano hamjaknaini thani bo dophani hamjakmung tongo. Dophani hamjakmung tongo chini thani bo. Borok yak tisa phano chwng yak ta tisari khoroksa phano borok bai muitu narwgwi. Borok o ha-o je o ha tei dophani choba khainai no kebengnai, borok no public no jobab rwnai. Aboni bagwi nirok jotono no ang khabai khukbai khlaiwi salute yapharo tei kobogo. Tinini Human Rights Day o Tipra ha-o bwswk je violation khaijak tongkha chini rights, 72 years wngwi chwng bwswk violation khaijak tongkha, abono twi si chwng tini kok sanani phaiyo. Tei oroni o kwbangma victims ni nukhungrok phaijak, Biswajit Debbarma, ai Biswajit Debbarmani bupha buma phaijak. Tei chwng nukha o swkango rape case, boni buma bupha guardian phaijak, tei chwng nukha Hiramoni ni guardian phaijak, tini oro kwchang kwchang khe peaceful gathering wngwi chini rights ni kokno chwng voice raise khainani bagwi world wide chwng tibok message kwbangma khaiwi tongo, out of the state, out of the country ni kwbangma chini oro message khai tongo tinini program ni o. Phiyaba chini borok no Tipra Mothani mung tei gundagiri, mafia, o ADC no control khaiwi CPM ni jorago bo borok gundagiri khaiya, IPFT ni jora bo gundagiri khaiya, tabo Tipra Motha ni jora bo gundagiri khaiya. Tini chwng Pradyot Bubagrano swngwi tangwi Tipra Motha ni bumung tei oro gundagiri khaimani, tangwi bo tini oro control khaiya. Bo jobab ma rwnai. Boni o control o de tong kwrwi. O borok rok sabo, borok sabo. Tini oro ni bo TPF no attack khainai borok sabo. Borok Tipra Motha de, naki ba mafia de, sabo bo Bubagra jobab rwthwng. Ma rwnai aboni jobab. Tei tini je chwng dukho manai rok, muitu narwkdi hospitalize Jirania, Khumulwng kwbangma hospitalize wngkha. Aboni thwi thosa phano magrang thangya, o ha-o TPF 2014 ni simi choba khai phaimani. Chini yago sorkar kwrwi, chini yago rang kwrwi, chini yago montri kwrwi, haphano chini ha, chini o hano snamnaisa, taknaisa Kaitor chini loge o tongo. Kaitorni hamari bai chwng tini ni bokhorok kwplai tisai tongo. Aboni bagwi tini oroni hoite chwng message rwnai. Ha tei dophani chobano jeswk phano kasoni, TPF ni chobano kasomaya. TPF ni chobano kasomaya. TPF no jeswk phano, TPF no jeswk phano kebengnai, aswk TPF ni taka tongnai. TPF no jeswk phano no bol phunuknai, TPF teibo bokhorok tisai kok sanai. Aboni bagwino jotono ang kobogo, tei jotono ang request khlaigo, tinini Human Rights Day o chwng peaceful gathering khaini naimani jagao je break khainai Tipra Motha, Tipra Mothani chairman no aboni jobab ma rwnai, tei aboni chwng jobab nainai nainai. Tei kaisa kok, tei kaisa kok, bo oro phaiwi, oro phaiwi manjak phaima bai wngya, bo boni party no control ma khainai. Oro phaiwi chwng bai haro kaham phano phaima bai wngya, boni samung kaham ma phunuknai. Aboni bagwi chwng jotono kwchang kwchang khlaiwi tinini Human Rights Day ni je message chwng oro kok samani tongmani, chini je violation ni kokno chwng je sawani tongmani, o kokno borok chini jora kahamno borok seplekha, aboni majra bwskangni salo public jobab rwnai. Aboni bagwi chwng oroni paibaimani olo bo joto kwchang kwchang no thangnai. Tini chwng nukha, oroni o Khumpui Academy Field Khumulwng. Obo joto Tiprasani se, not only particular party ni bagwi ya, not only particular ekta centric locality ni bagwi ya. O Tripura chini ha, joto, joto Tripura chini ha, Khumulwng bo chini, sara Tripura chini, hasing kolsa ya kaya honai TPF, bono se o Khumulwngni gunda mafia bahini chini yak ronai nwng sabo. Nwng sabo, aboni bagwi bwskangni, aboni bagwi bwskango jotono waisa kasabo, waisa ongkharo. TPF, TPF political declare khlaikha, political declare khlaimani bagwi kubun political party rok borokni chair kwmajakna kirigwi TPF no kirima bagwi yak tisao. Phiyaba public sabono phunuknai. Tei kaisa kok muitu narwkdi jotono. Tini o Khumulwng, Tipra, TTAADC ni headquarter Khumulwng. 12 lokho Tiprasani ostittoni kaisa oroni sentiment tongo. Aro oroni Khumulwng area ni borokni sentiment simi bai chole maya, kaisa particular party bai chole maya. Tumung Tiprasa wngwi Khumulwngo phaigwi bujakna nango. Tiprasa wngwi Khumulwngo phaigwi ma bulai wngkhe, o Khumulwng Tiprasani bagwi safe de? Safe de? O Khumulwng Tiprasani de? O Khumulwng Tiprasani ya, tini phunugwi rokha, oro Bangladeshi agent ni mafia ni gunda raj ni center se. Aboni bagwi salsa, salsa TPF, salsa TPF, salsa TPF, o Khumulwngo muitu narwkdi jotono. Salsa TPF, TPF ni mo jora phai tongo, bwskango TPF anytime sorkar sok phaikhe, Tiprasani comfortable jaga, Tiprasani safe security jaga, Tiprasani peaceful jaga o, o TTAADC headquarter no shifting khaiwi tlangnai. Oro mafia gunda o TTAADC headquarter wngya. Abo Patal Kanyani swmai, swmai, swmai. TTAADC headquarter change khainai, khainai. Oro mafia gunda raj ni jaga ya. Je jaga o all community ni peaceful center aro chini headquarter wngnai. Mafia gunda no jora rwna bagwi chwng oro tongo ya. Aboni bagwi ang jotono koinai, yang ta nahade, yang yang ta nahade, chobani takhuk rok aswk de, yang yang ta nahade, chobani takhuk rok aswk de.